Mai moaga lo tatou atunuu, ia o lea ua matou mafuta ma nisi foi o faletua, ia o matai foi la lelei o le Komiti Faafoe o le Taumaga mo e Puapuagatia, ia se taimi foi ia ona tala lea o le tofa ma aumai foi le saunoaga e faapupula atili ai ia nisi o auaunaga aemaise le faamoemoe i lea loma nei e pei ona alo atu ai, aemaise le matafaioi e pei ona galulue ai foi ma fitaituga i ai ia tamalii nei. Faatalofa atu i a outou afioga i lenei vaega o le taeao. Ia, soifua manuia i lau susuga foi o le tatou polokalame i lenei foi e aso. I le maimoa mai o le tatou atunuu, ia, lelei ona ou faailo le laulau e pei ona matou mafuta i le taeao nei, Afioga Folasaaitu Tumua, ia, e le tau faailo foi ia le foi tamalii o le tatou atunuu lea o lo o i ai le ogatotonu i le pito i uta i lona itu taumatau, lea o lo o alaala mai ai ia le Afioga Punaoalii Fetuulima Malopito mai le afioaga o Magiagi. Ia, aemaise foi ia le isi itu i le tulimanu na, ia, o lo o alaala mai ai ia le tamaitai ia Akenese Matavao. E lelei ona avatu le avanoa a Folasaaitu se i aumaia le saunoaga aua o lea ua matauina o lea ua filifilia outou o le Komiti o le Laulau Faafoe a le Taumaga mo e Puapuagatia se i faailo lo outou matafaioi aemaise o lo outou pitolaau. Malo faafetai. Ia, faafetai foi ua maua lenei avanoa taua mo le se faatalanoaina foi o lenei foi itu o le galuega a le Toomaga mo e Puapuagatia. Ia, e manatu e le o toe po se lilo i le auaunaga faa-sui auai i totonu o le tatou atunuu. Sui auai ia o e foi ua mafai ona ofo mai le soifua tautua ma le auaunaga e lagolago ai i lenei faalapotopotoga ua taua o le Toomaga mo e Puapuagatia. Ia, o sui auai mai nuu ma afioaga uma lava i totonu o le tatou atunuu. O e foi ua mafai ona resitalaina, e ala lea i le latou ofo mai e fia tautua, e fia lagolago, ia, i e foi o lo o fia maua le fesoasoani i totonu o nuu ma afioaga. Ia, o le matou nonofo atu la, o matou nei o nisi o le Komiti Faafoe, ona o le tulaga lea ua matauina, ua faasolosolo ma le faatupulaia o sui auai i totonu o le tatou faalapotopotoga o e ua fia ofo mai soifua. Ia, e ui lava ina le totogia ma le e le faapea e tautaui le ae ona o le lagona lava ia e tupu ae i finagalo o le tatou atunuu e fia auauna ma fia lagolago. Ona tasi lenei faalapotopotoga o lo o matuai tu malosi aua le filemu o Samoa ma le malupuipuia o alo ma fanau aemaise o e o lo o sauaina i le tele o faafitauli lea o lo o toe po malae. Ia, o matou la nei o le Komiti Faafoe, nisi o le Komiti Faafoe, ia po o le Laulau-a-Fono. Aua e taua lava le i ai o se Komiti Faafoe, ia, e mafai ona taitaia ia fonotaga aemaise foi o polokalame ma galuega faatino. Ia, ma le faaaloalo. Folasaaitu Punaoalii, se i ou faafesili atu lava i le tulaga lea, o lea sa matauina o lea sa faatino le fonotaga a le tou Komiti i le taeao nei. O le a se vaega o lo o tapena ai le Komiti e pei ona fonoa i lenei vaega o le taeao? Malo faafetai i le faafesili a lau Afioga. Vaeane foi le paia maualuga o le atunuu paia o Samoa ma le maualuga o le tatou atunuu. Ia, o le fonotaga a le Komiti Faafoe sa alo atu i lenei taeao, ia, mo le tapenaga lea o le fonotaga tele lea i le aso 18 o Iulai, lea e tuufaatasia ai Upolu ma Savaii, Samoa atoa. Ia, o le fuafuaga ua i ai foi le Pulega ia ma le Komiti Faafoe, ia, mo le toe faalauiloaina lea po o le faamalamalamaina lea o lenei lava Matagaluega foi o le Toomaga. Ia, o le fonotaga foi a le Komiti sa faatinoina i lenei aso, sa faaali ai ni manatu po o a ni ni po o a ni manatu e a foi e faasoa ai pe faapefea ona faatinoina, ona fofoina faafitauli i totonu o nuu ma alaalafaga, aua o lo o faatupulaia pea ia sauaina o alo ma fanau i totonu o alaalafaga taitasi. Ia e matauina pea, ou te lagona o lo o naina e nisi o nuu ma alaalafaga nisi o faafitauli o lo o tulai i totonu o nuu. Ae o faafitauli faapena, o le ala lena o le Komiti lenei Faafoe. Ia taulamua Komiti Faafoe ma sui auai i totonu o nuu taitasi, mafai ona latou faailoaina mai nei faafitauli o tutupu. Ia, mo le vaai taulai lava ia mo le saogalemu o Samoa. Samoa atoa i alo ma fanau o lo o sauaina pea latou, ae pei o lo o taotaomia ni o latou finagalo ma ni o latou manatu e faailoa ai i totonu o aiga, ia, ma totonu foi o le tatou atunuu, ina ia fai se, ina ia tatou fai ona faia se fofo, ia, e fofo ai lenei faafitauli aua ne i toe tupu i nai alo ma nai fanau, aemaise lava ia tupulaga laiti, ia ma tamaitai o lo o sauaina pea latou. Ia, pei o le auala lena o le fonotaga i lenei aso, ia maua ni finagalo o le Komiti Faafoe po o a ni o latou auala e mafai ai ona fofoina lenei faafitauli. Ia le ava ma le faaaloalo tele. Malo faafetai. O lea ua pai le saunoaga a Punaoalii e tusa ai ma le fonotaga. A Folasa Aitu na toe foi mai lava, o le fonotaga lea e loma nei o le na o i inei i Samoa pe aofia ai ma atunuu mai fafo, lea e faamoemoe e faatino i le aso 18 o le masina lenei o Iulai. O le fonotaga lenei e lumanai, na o i inei lava i Upolu. Manatua foi o le toomaga mo Samoa e aofia uma ai le tele o atunuu. Ae o le Komiti Faafoe lava ia lea o le a fono ona o Upolu. E i ai foi lava le Komiti Faafoe a Savaii ia. Ia o lea la faatoa, aua o le matou fono faaletausaga lea ua le a fai nei. Lea faatoa toe fai lea o se fono o lenei tausaga. Lea la e faatino nei i le aso 18 ma le faaaloalo. Lona uiga la e le aofia ai ia Savaii. Savaii, na o i inei ia Upolu. E i ai foi lava le latou foi pulega. Le uiga o lau tala e ese le Komiti Faafoe a Savaii, ese foi Upolu. E i a latou foi lava la latou fuafuaga po o afea e faatino ai foi le latou fonotaga faaletausaga. Ae e i ai lava le, e i ai foi lava aiaiga ma fetuunaiga i le taimi e fono faatasi mai ai ia motu ia e lua. Papata, o le a lou finagalo? E le o ua faatino le fonotaga lea ona ua faatuputupulaia ia le tulaga o sauaga e pei ona tumalosi ai ia le toomaga ina ia taofiofi ma faaitiitia sauaga po o fonotaga masani lava tapena i auala ina ia foia ia tele o faafitauli. O le lagona, o le fonotaga faaletausaga ia e tatau ona fai. But o lea ua tilotilo e toe uunaia loa nisi o auala ma ni galuega fesoasoani, ia aemaise lava o le faamalosia lea o finagalo ma manatu o sui uma, toe tilotilo la i ai i ni auala e fesoasoani ai e foia ai faafitauli ia. Aua o lea ua vaavaai atu lava e faatupulaia lava. So e le mafai foi la ona manofonofo le Komiti ma sui auai, ua tatau loa ona toe tapena ma tilotilo i le agai i luma o ni auala fesoasoani, po o ni fofo o faafitauli. O uiga la, o i la lea o le a aumai ai finagalo o sui auai uma lava lea o le a fono, ina ia aumai foi po o le a solo i le faaaluga o ni polokalame mo le lumanai, aemaise lava i tua i nuu ma afioaga. Malo. O le tulaga lena. Malo faafetai. A Kenese, o Tapafua i le afioaga? I le afioaga lea e te alaala ai nei? Malo faafetai. O Fasitoo-uta. Fasitoo-uta. O lau fesili a Kenese, o lea ua le avea oe ma se tasi o sui o le Laulau-a-Fono po o le Komiti Faafoe. O le a sou finagalo? O le, aua o lea ua maua o lea o le a fono ia Upolu lava ia, Upolu lava ia e tusa ai ma le faamoemoe. O mafai e sui taitasi ia faataitaiga, faafaigofie lava. O oe mai le outou afioaga o Fasitoo, Fasitoo ona taofiofia ia tulaga o faafitauli ma sauaga ia tutupu mai totonu o afioaga. Se tala faataitai lava e le o faapea ua fai atu o tupu ni sauaga i totonu o Fasitoo. Ia faamalo lava saunoa i lenei itula, faafetai foi mo le avanoa. Ia mo le faafesili foi i lenei taeao, i totonu lava ia o le matou afioaga, ia sa i ai lava cases eseese foi na tutupu ai foi i lena vaitaimi. A o lenei vaitau i totonu o si o matou afioaga, ia ua seasea ona toe tutupu ni faafitauli tetele i totonu o le matou afioaga e pei o la tausaga ua mavae. Ia, atonu o la e tupu, a la e tupu lava i sauaina o fanau, a o le lio lava ia o sauaina o tina ma, ia e faaitiitia lava lena mea i totonu o si o matou afioaga. Ae pei o fanau lava le e alu ifo i luga le sauaina i totonu o le matou afioaga. Ia e tele foi o taimi e ave foi i ai fautuaga i matua ia e lipotia mai foi latou fanau ia e sauaina, ona o le tiute foi lena i totonu foi o le toomaga ia, ia a iloa le mea e tupu, ia e tatau lava ona fai ai se fautuaga i matua ia. Aua e le e a foi, aua a oo mai i totonu o le toomaga, e leai lava se vaifofo e faamalosia lava le o atu o aumai tamaiti. Ae pei o mea na e muamua fai ai e matou fautuaga, a toe tupu loa, ia ua lipotia mai loa i totonu o le toomaga. Ia ma lou faaaloalo lava, faafetai. O le fesili tuusao Akenese, leaga le pei ona ou fai atu o lea e fai, tusa la o lea e fai outou ma sui mai outou afioaga. O le a se galuega e faatino i o i Fasitoo uta ina ia taofia ai ia faaitiitia ai le tulaga o sauaga? Se faafetai lava mo le avanoa. O le tele lava o gaioiga ia e fai, ia pei o awareness ia e avatu i tua i le afioaga a le toomaga, ia lea e fai ai le faataitaiga lea i totonu o le matou afioaga. Ia o le tele foi o gaioiga ia o se faufautuaga foi i ai, e fautua i ai i tagata o lo o tutupu ai mea faapea i totonu o le matou afioaga, ia latou nofo uta ai foi, aua e le faapea o aiga uma. E faapena foi la i ulugalii foi ia e sauaina ia fafine i totonu o aiga, ia ua oo foi i ai lau fautuaga i tina o nai na fafine fanau. Ia ua latou nofo malamalama ai foi la, so o se mea lava e tupu, e pei e muamua lau fesoasoani foi lele i ai i aiga ia e sulufai atu ia nai fafine nofotane a mea totonu o le matou aiga e o atu la ua latou iloaga o au o le sui o le victim. Ia po o le leva o le po, e i ai lava faafitauli na i totonu o matou o aiga. Ia e tele lava ina sulufai atu fafine ia i totonu o lou fale. Ia ona malama lea o le taeao ka toe savalivali mai loa laia o le aiga lea e tupu ai le faalavelave. Ia ona fautua lea i ai ma suesue aua e tatau lava ona suesue le mafuaaga. Ia pei o se faamatalaga lena i lenei itula. Faamalulu atu i lau fesili lea sa tuuina atu ona o lea e maimoa mai le atunuu e tatau ona talatala ia vaega uma mo le maamaaga. Ae e le natia le tulaga lena o la e manino o la e faatino lo outou pitolaau i totonu o afioaga e pei ona i ai ia le taumafaiga lenei. A toe foi mai a Fola, pei o oe lea e tali atu agai i ai ia fesili o le tatou faatalatalanoaga. Fola, se aumai sou saunoaga aua leaga o lea e maua o oe lea sa e galue e le gata o le tagata faigaluega, tulou le upu faafaigofie, faigaluega i totonu o le toomaga, ia a o lea foi ua e seei mai o lea e faataulagaofo lava pei ona malie e le o i ai ni tupe o totogi ai outou, a o le galuega faataulagaofo ona o lo outou sao mo le atunuu. A sa oe matau ma sa oe tilotilo i ai i le tulaga lea i ai o le tiute faatino a le toomaga, o lele o faatuputupulaia le tulaga o le sauaga ma le tali atu o le toomaga i faafitauli e tulai mai. Manaia fesili. Ae i le talu mai na ou galue i totonu o le ua sili atu ma le 10 tausaga o auauna i totonu o le toomaga. E moni o faafitauli e tulai mai, e le mafai ona, e le o mafai ona faapetuua. O lea lava e tulai lava ma tupu. Ae o le mea e sili ona faafetai, o lea ua i ai le auaunaga lenei, e le gata ina tali atu, a o le vave ona faia le galuega laveai. Saving lives. O le uiga la o lau tala mei pei o le mea lea lea ua tatala i tua le le isi lea auaunaga ua i ai sui mai i nuu ua tatala atu ia ia mafai ai ona lautele aua e le mafai ona o atu le ofisa i taimi uma e laveai a. Ae pei la o le o le isi lea structure lea ua faaopoopo i totonu o le galuega faatupe o sui auai, sui auai. O i la lea ua matuai tele ai lava le fesoasoani a le toomaga i le laveaiina o ola ma soifua foi o lo o e o lo o i ai faafitauli. O le uiga o le faamatalaga, e muamua oo le sui auai e taunuu i le mea o lo o tupu mai faafitauli, pe muamua foi ona aapa le sui auai e logo mai le faafitauli, ae le i oo atu leoleo ma, ma le ofisa. A, e i ai le mea e tau o le alert system a le, a le sui auai. Lea sa i ai, sa tufa fua telefoni, maumau e pe a toe maua lena auaunaga a. Sa ofo mai e le Digicel ia le, le auaunaga lena na, ae faatupe mai e le, e le, e le UN. A. Na ofo fua mai telefoni uma sa e oo ai i Savaii. Tufa le telefoni e O le aufaigaluega lea? Pe leai. Sui auai uma. Sui auai uma. Ia, sa fai foi la aoaoga e train up ai ia sui auai i le faaaogaina o le telefoni. Telefoni. A, e le mafai na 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 vili atu lava aua e i ai uma lava telefoni a sui auai i totonu o le ofisa. Ona o lau lena matafaioi sa ou coordinate ina uma lava sui auai i totonu o Samoa, Savaii ma Upolu. E i ai uma lava la ia le database a sui auai uma, o latou telefoni, o latou nuu. Na na tupu mai lava pe la e i ai se mea ua oo mai, vili tonu lava e matou le sui auai o le nuu lea. That's a alert system a job lea e fai mai e latou. Ina ia vave na tali atu. Ia vave na tali. A, o le taimi, o se taimi e oo atu le ofisa, ae lea ua muamua i ai le valaau, e mafai ona e oo muamua atu ai i le mea lea e tupu mai, ina ia mafai ona alu e laveai, alu e fai ai se galuega muamua pe aumai i lona fale. A, ia oo atu la le ofisa a o lea ua muamua i ai le mea lena e tau o le alert system. E mafai ai ona fai e le toomaga sui auai. Ia, taimi nei la aua lea fai mai ua faatupulaia, a, ae le o mafai lava ona manofonofo sui auai. Pei o sui auai lea ua lima mavae i ai le toomaga. O le a lava le taimi e tupu mai le mea i le nuu, e muamua lava sui auai. Ona tali atu. A, tali atu. E oo pea i le ofisa a la ua muamua fai se galuega alofa, galuega laveai. E le gata i lea, o le tele o mataupu ia ua muamua aumai e sui auai, e na tilotilo le sui auai i le mea la e tupu, ia, e galulue faatasi foi ma, ma, ma nuu. La ua, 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 ua le o toe na ma laina lea tulaga. E le mafai foi ona aiaina e le toomaga le galuega a le nuu. E fai lava le galuega a le pule a alii ma faipule, faasala o a lava. A o le Tulafono lava ia, e le mafai ona natia i tua i le nuu, e tatau lava ona oo mai i le Tulafono. Galuega la lena a le sui auai. Sui auai la le mataala, sui auai e le fefe, ae tele le alofa e faatino ai le galuega. E le o toe i ai la ni telefoni e pei ona i ai i lena taimi. A foi la lena maimau pe a faapea e le faaauau, ia aua e fuafua lava foi i e alolofa mai e faatupe. A, na ala foi na maua lena galuega fesoasoani, ia ona o lea sa i ai le au vaega na faatupea maia lena auaunaga. E manaia la ae toe faaauau a o faafofoga mai ni atunuu mamao ina ia mafai lava, aua e tasi lea mea fesoasoani e le o totogia sui auai, ia a o nai telefoni na e mafai ai ona fai le galuega. Faatino faafaigofie. Pe ke moe lava i le po ae tuu lau telefoni i ou tafatafa na o le tatagi lava. Faamolemole a o le sui lea o Fasitoo-uta, ia tali mai, e i ai le mea na e tupu i gafea e tau mai le mea lea, ina e tagi mai ai fafine na toeitiiti, ia e mafai lava ona e vave, ia o le galuega lena. I le sui auai lava la ia la e nofo o ia o le sui auai o lana ofo ma lana tautua, e le mafai ona le oo i ai i le taimi lena. Ia, a oo loa i ai, tali mai loa, lea ua ou i i, lea ua mai i ma le tinā lea, lea ua ou laveaiina. Manaia, manaia tele. Taua tele le vaega lea e te saunoa ai. Punoalii, o oe o le isi sui auai o le Komiti Faafoe, o e i ai le polokalame lea o le nofotane. Lau Afioga lea foi e auai i le polokalame o le nofotane. E tuu lava taita mamalu se i o agai foi i lota aiga, ona fai lea ona tautala i se se mea lava i totonu o le ta aiga. Ae a ta alu i le aiga o le tama o le aiga, e tuu ai pea i le aiga ia e soalaupule lava latou ia. A o lota ita tiute, ia o tua lava i le kaka ke alu e gasese mai se mea taumafa aua le aiga. Aua e tasi lena mea ou te iloa lea e faatupulaia ai mea o le sauaina i totonu o tamaitai o aiga, ia pei ona o le aua a tautala atu loa le fine o fapage fai mai, ia alu tua i o, o oe lava tua i o. Ia tasi lena na faafitauli. Ia o le isi vaivaiga, ia o le a foi, ou te iloa o le isi, o le isi mea lea o lo o faafitauli o tulai mai i totonu o nuu ma alaalafaga, ina ia aveese le mea o le faaituau. Ia aua ia le mea o le faaituau, a o faia foi ia Tulafono ma aiaiga, ia a faapea o lea ua tulai mai le faafitauli o lou aiga, o lau tama, ia po o lou toalua foi se i tulou, aua ne i alo ai le Tulafono i totonu o nuu ma alaalafaga. A faapea o le sui o le nuu, sui pulenuu po o ai lava o lo o taitaia, a tulai mai lava le faafitauli, a mea o lou alo lea ua, o lea ua foi ua tupu ai le faafitauli i le va o tamaitai ma alii, aua le faaituauina le faiga o foi nei o faaiuga. Faasala faasala, mea e tatau ona i ai, ina ia aua ne i tupu ai le ita o le isi aiga, ia ona faasala atu lea o le sui o le aiga lea, sau lea o le faasea, o ai e sala o ai e le sala. Tasi lena faafitauli o le a pei o lo o faatupulaia i nisi nuu ma nisi alaalafaga. Ia, ma o totonu foi si o matou nuu, e tele foi faafitauli e tulai mai i alo ma tamaitai, alii ma tamaitai. Ia, o le nuu la o matou la e i ai, ia, aua e i ai le faafaigofie ua strict o le komiti o le nuu ma le pulega la e i ai. E ala foi ona malosi faasalaga, ia ona taumafai foi lele ia tape i lalo ia amioga a le tupulaga, aemaise lava lenei vaitaimi o lea ua ta vaavaai atu lava, ia pei ua alu ae lava i luga nai tamaiti ia lea o se mea o le 16, 17, 18, le mea lava lea o le aisa ma mea na o le marijuana. Le mea na o lea e taumafai ai ia pulega a alii ma faipule, taumafai e faamalosia lava ia le vaavaaiga o alo ma fanau i totonu o aoaoga, ia aemaise foi o fale foi e pia ma fale piliapi i totonu o le alaalafaga. Ia, o le malosi foi lena o le nuu lea o lo o i ai nei ma le latou pulega lea o lo o i ai. E tetele lava faasalaga, o la e taumafai foi lele ia tape i lalo ia lelei amioga a alo ma fanau a le nuu. Ae faafetai i le toomaga, tele ia o le taua o le toomaga i le tulaga lea o lo o taumafai foi ai Komiti Faafoe ma le Pulega. Ia, aua lava le manuia o Samoa mo a taeao, ia maua le nofo filemu, maua le nofo manuia o Samoa aua isi tupulaga faiae. Ia, o le manatu lea, ia manuia le polokalame ma le faaaloalo. Faafetai. Akenese, o lea ua lamalama faaiu le tatou faatalatalanoaga, maimoa mai Samoa i lenei polokalame. O le a se fautuaga e tauala mai atu i le maimoa mai o le atunuu e tuualalo ai i le tutupu mai o faafitauli i totonu o aiga? Atonu o le aoga se saunoaga i ina e toe fafagu ma faamanatu ai le tiute o matua aemaise ia maua le nofo filemu i totonu o aiga. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, o sina fautuaga lava i totonu o aiga ia, pei o matua lava e amata mai ai ia Faataitaiga lelei. Faataitaiga lelei foi i totonu o aiga. Aua a lelei le fautuaga a matua ma aoaoina e matua fanau i mea e tatau ona fai, ia e leai lava se mea o le a oo ai fua ia fanau i le sauaga, aemaise foi o ulugalii, aua e tatau foi, lea foi e saunoa atu le Punaalii, ia pei o tina, e i ai foi lava le tulaga lena i le va foi i totonu o aiga o taitoalua. Ia, aua e ala foi ona sauaina, ia o le loto foi lava o le fafine, ae a iloa lava e le fafine lona tulaga i totonu o le aiga o lona toalua, e tauleleia foi ia, e le inosia, e alofagia foi. Ia e pei foi la i totonu o le nuu, a e iloa foi savali i totonu o le nuu, e alofagia foi oe. Ia, e malu foi puipuiga a le nuu ia i totonu o afioaga aemaise lava ia tupulaga foi o gaga. E foi lele tele ina fai ai sala i totonu o nuu o le ogagā, aemaise foi o le lima tagovale foi o tupulaga. Ia ou te iloa foi lava o totonu o le matou afioaga, ia e seasea faasala se tupulaga ona o se lima tagovale a i totonu o le matou afioaga. O lo o soluga lelei lava lena mea ia, ae seiloga lava o le o inugapia foi po i tupulaga, ia faatoa maua foi lena mea o sala a. Ia o totonu lava ia o le matou afioaga, ia ua sologa lelei lava, e ui lava na i ai nai faafitauli, ia ou te iloa lava e au ia, na aoga lava polokalame ia le toomaga e luitauina ai foi totonu o afioaga aemaise foi o nuu ma o nuu, oi o aiga, ia e pei e tau foi lele faaitiitia ai le ia sauaga i totonu o aiga aua e pei e fefefe tele ae tau le toomaga a, aua e mautinoa lava o le a faafitauli, ia e logo mai lava le toomaga a. Ia e leai lava se alofaga a, leai lava se alofaga o lena mea. Ae pei ua avea faalauiloa i totonu o le toomaga i tua o afioaga, ia ua tau i ai lava suiga. Atonu o nisi afioaga o lo o faatupulaia, ia o matou afioaga, ia ua tele lava le suiga. Ua tele lava le suiga e oo i Komiti a Tina, ia ua galulue faatasi tina i le teuteuina o le aai, aemaise foi la ia matai, a faipule ma matai, pei ua tutu faatasi, a tutu faatasi e faia se gaioiga foi lele e faamatagofie ai foi totonu o le matou foi nuu, ia aua foi le tapenaga atu foi mo le fonotele lea ia Oketopa. I so o se mea lava, e talisapaia foi lava i totonu o le matou afioaga ia polokalame a le Samoa Victim Support lea e avatu i tua, ia e fiafia lava si o matou nuu e talisapaia ia polokalame ia. Ua latou malamalama ai foi i tuaiga sauaga, a. Ou te iloa foi e au ia ua lava taoso foi tele o matua, aemaise foi o tama i ituaiga sauaga i totonu o aiga, aua foi le aoaoga ia e avatu i tua i le matou afioaga. Ia pei se talanoa atu lena i lenei itula. Faafetai. Folasaga Ito, manatu o lea ua faaiu le tatou talanoaga, aemaise le saunoaga e tauaofai ai le tatou faatalatalanoaga, aemaise le fonotaga lea o le a alo atu i ai ia le faamoemoe o le toomaga. Ia, malo, faafetai foi i finagalo foi ua faaalia e faalauiloa atili atu ai le auaunaga faasui auai i totonu o lenei foi faalapotopotoga. Ia, ae le i avatu se faamatalaga mulimuli, e afua mai lava le lelei o totonu o aiga. Aiga lava le mafuaaga o tulaga lelei, aemaise lava o le fesoasoani i faafitauli nei e tulai mai. A lelei matua, lelei mai pulega i totonu o aiga, e leai lava se matua faaitiitia lava faafitauli. O le mea foi lena lea ua i ai se lagona i totonu o nuu ma afioaga, e avatu foi le faamalo i totonu o le pule a alii ma faipule i afioaga taitasi, ona e talitonu e le o mafai ona moe le tofa ma le uta tamalii foi ma failauga i a latou foi pitolaau, ia aemaise lava i faasalaga ma tulaga ina ia matuai malosi lava le malupuipuia o faafitauli nei tulai mai. Ou te iloa e seasea se nuu o faalogo seivagana se nuu e le o maopoopo, ae o le lagona ma le faafetai tele foi i auala atu foi i sui auai i Toomaga, lea lava e vaaia le tutu malosi mai o nuu. Seivagana foi lava e le o maua, ia ona le aumaia lea o ni faafitauli. Ae o a foi lava faafitauli la e tutupu i totonu o nuu, ia o lea lava e talosagaina sui auai i totonu o nuu, aua lava ne i i ai se fefe ma se lagona, e tatau lava ona fai le galuega alofa, aumai i le Tulafono. Ae le mafai foi ona matou faalavelave ai ia i faiga foi a nuu ia i a latou foi pulega ma a latou foi faasalaga. Aua e aoga faasalaga ma tulaga la e taumafai i nuu ina ia faaitiitia, aemaise lava ia matua tineia foi se faafaigofie. O le lagona la lenei a o se tatou atunuu, Ia e aua ne i moe le, aua foi ne i faatamala. Aua o le tulaga lea, ia e o lua lava le tumutumu ma mea ia o le a agai mai e moni o faamanuiaga e oo mai totonu o Samoa, ia ae le o moe lava le fili. O lo o mafai foi ona ofiofi mai ai ma nisi mea e le lelei. Lea la e avatu faafautuaga i Samoa i lau faafofogaaga, aemaise o sui auai uma lava po o e foi o lo o fia moomia lenei auaunaga e ofo mai lou soifua, ia tatou mataala. A faapea e le o mafai ona e faia ni galuega laveai e ala lea i ni faapolokalame faalauiloa, logo mai le toomaga mo e puapuaga, logo mai le ofisa, ona mafai lea ona avatu i tua polokalame ae galulue faatasi ai ma sui auai. Aua o le taulogologo e tupu ai le faatuatua, o le valaau pea, valaau pea e tupu ai le mataala ma le ma le, ma le faalogo i mea e tatau ona agai e fai. O le lagona lena ma le manatu o lenei Komiti Faafoe a le sui auai, ia aua ne i o tatou momoe. Taimi lenei ua matuai sau le fili e aumai faafitauli ma faalavelave, aemaise o faigalotu, ia tausolomua tatou sui auai ma sui o nuu faamolemole, ia, o le sa i afiafi, ia, o faigalotu, aua o le tele foi o nuu o lo o i ai Tulafono a le lotu le tagata, ia ua i ai lava fuafuaga a nuu o la ua fai ai, ua fai faasalaga. Lea ua, ona o le taumafai lava ina ia tineia le mea lea o le nofonofo o le fale ae le o i le lotu. Taua ona agai i lotu ma fai faigalotu i taimi o afiafi, taimi lena e aumai ai fanau. Ia, a faapea foi o faafitauli tele fanau, lea e i ai le tatou toomaga. E i ai galuega, e i ai ia vaifofo, e i ai polokalame faapitoa, lea ua mafai ona fesoasoani atu ai le toomaga mo e puapuagatia i fanau faafitauli. Aemaise lava ua le faalogo i matua, le mafai ona tuua le ava, ia, a lea ua i ai le tatou toomaga e ofo atu le isi polokalame faapitoa lea e aumai ai alo ma fanau e fai a latou counselling, a latou polokalame faapitoa ina ia mafai ona maua le fesoasoani. Ia, a ia manuia tele lava, toe faamanatu atu lenei avanoa ua maua, sui auai uma lava o Upolu, a o faafofoga mai Manono ma Apolima, Upolu nei o fea lava le afioaga, ia, o le a faia le tatou fono tele i le aso 18, a i le 10 le taeao i le Maota o Tina, Toa Salamasina, faamolemole Aso Tofi o lumanai aso 18, moomia o se fono taua, ia aua le tapenaga o sui auai uma ma le lagolagoina o le galuega a le toomaga mo e puapuagatia. Sou finagalo, lau lagolago, ia mafai ona tatou galulue faatasi aua se Samoa saogalemu. Ia manuia tele lava lenei taeao i lau faafofoga Samoa, ia faamanuina le suafa o le Alii. Faafetai. Ua maimoa faafogafoga i le faatatalanoaga e pei ona silasila tuusao mai ai i nisi foi o tamalii po o nisi foi o matai, i latou o lo o faapena ona faitaulaga ofo lo latou soifua i le polokalame ma le mau tauave lava a le toomaga ina ia galulue faatasi tineia sauaga o lo o faapena ona tutupu mai totonu o aiga aemaise a le sauaina o tina ma fanau. Manatu o le a toe maua se isi tatou faatatalanoaga se isi aso i luma ae o le outou auauna ma i latou nei. Soifua ma ia manuia.